Pada video kali ini kita akan membahas materi IPA tentang sifat-sifat bunyi. Simak baik-baik ya, semoga kalian paham. Yuk, selamat belajar. Sifat-sifat bunyi. Bunyi memiliki beberapa sifat. Di antaranya bunyi dapat merambat, kemudian bunyi dapat memantul, dan selanjutnya bunyi dapat diserap. Sifat yang pertama adalah bunyi dapat merambat. Bunyi dapat merambat melalui zat padat. Sebagai contohnya dapat kamu perhatikan pada gambar-gambar berikut ini. Yang kedua, bunyi dapat merambat melalui zat cair. Salah satu contohnya ketika kita mengetukkan batu di dalam air, dan juga komunikasi ikan di laut memanfaatkan perambatan bunyi melalui zat cair. Bunyi merambat melalui zat gas. Contoh bunyi merambat melalui zat gas adalah suara kicauan burung, suara guntur, dan juga suara lonceng. Sifat yang kedua adalah bunyi dapat memantul. Bunyi akan memantul jika mengenai permukaan benda yang keras. Contoh benda yang dapat memantulkan bunyi antara lain dinding, batu, kaca, dan juga besi. Jenis bunyi pantul. Bunyi pantul yang pertama adalah gema. Apa itu gema? Gema merupakan bunyi pantul yang terdengar lengkap dan jelas setelah bunyi asli, seperti saat kita berteriak di tebing dan gua. Bunyi pantul yang kedua adalah gaung atau kerdam, yaitu bunyi pantul yang terdengar hanya sebagian dan bersamaan dengan bunyi asli, seperti saat kita berteriak di dalam gedung yang luas. Manfaat bunyi pantul. Bunyi pantul bisa dimanfaatkan antara lain untuk mengukur kedalaman laut, kemudian untuk mencari lokasi ikan, dan juga untuk mencari reruntuhan kapal dengan menggunakan sistem sonar. Sifat bunyi yang terakhir adalah bunyi dapat diserap atau diredam oleh benda yang lunak dan berpori yang disebut dengan peredam bunyi. Contohnya busa, karpet, kain, dan goni.